Ketika ini, pengurus di Pesta Kaamatan kami tidak masuk ke dalam wilayahnya. Ya, koubasanan belia Magagung, om nogi sinumpuan panduan, ibu-ibu. Ya, ini mau dilihat tu, nyampai tulisan. Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada Yang Berhormat Datu Juil Luanti, Adun N27 Limbahau, Datu Edward, dan Timbalan SAPP, juga Ketua Kampung. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan syukur kerana memberi kesempatan kepada kita berkumpul beramai-ramai untuk memeriahkan majlis pada pagi ini. Saya selaku pengerusi penganjur ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan berterima kasih atas sumbangan yang diberikan. Tidak lupa juga kepada semua para penyumbang, iaitu Datuk Gilbert Sham, Datuk Edward, Encik Eric Fred, Datin Angela Sham, Puan Liza Tisen, Datuk Anizan dan juga Datuk Jamal. Ribuan terima kasih juga kepada yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menyumbangkan berbentuk hamper, wang ringgit maupun tenaga bagi menjayakan Pesta Kaamatan Kampung Sendoson Labak pada tahun ini. Syabas dan tahniah kepada semua AJK juga yang bertungkus lumus bagi menjayakan Pesta Kaamatan Sinompuban Kadazandusun Kampung Sendoson tahun 2023. Jadi, itu saja ucapan daripada saya. Sekian dan terima kasih. Tujuh kali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Bagi tepukan semua. Ya. Jadi, pokinoon datu do mai pomoringgaman, mongomot kan bokon do moringgaman lah. Tu pakai pun ringgaman yang besar. Tanda peresmian. Okey. Dato', puas lengkap. Jadi, iti no tuni koubasanan Magunggak i mantad di komohengan tokou tinu i, i opiawau-wau songian do kivaa do Kaamatan toi ko nunu po kalamasan do pinakan. Iti no. Ada loki. Okey, tidak apa. Atau dan. Jadi, kan, dan pikiran kutia wayang, belia-belia ti do mai pinsina sabat. Sudian no kosungi ginawo, au no ilayai hino ulayo. Minirungkala id suang ginawo ku, minomusa do tua di olumis. Au oku milo popoimbus, tupus ku diti kumaa dia. Ulun pia dau duhai, alasan ku kalau kosuang ginawo ku. Au kondan ku kopuriman songkuro tupus ku dia. Au kondan ku milo miginawo miaga doho. Oilaan ku miambalu do mantad di pongulu. Piombolutan o kosiliu piusan. Mulong koyo iti kinantakan, aku tagak ko tupus ku dia. Alasan ku karati ko tohuri tagak. Kecil untuk mempersembahkan persembahan. Okey, kamu beri tepukan yang gemuruh kepada adik-adik kecil. Inilah bakal-bakal nanti mewakili kita punya daerah, seterusnya ke peringkat negeri. Okey, kita persilakan mantan Unduk Ngadau 2022. Lambaian terakhir daripada kita punya Unduk Ngadau. kotumbaa do dodo. Ino po. Om koto Kaamatan Koubasanan Tinsongkuban, kotohuadan. She Grace, berumur 19 tahun, berketinggian 155 sentimeter. Pada saat ini, She Grace masih menuntut ataupun masih belajar. Hobi She Grace ialah melancong dan menyanyi. Cita-cita She Grace ialah menjadi seorang usahawan wanita yang berjaya. Pakaian tradisi yang diperagakan oleh She Grace ialah binongko binampang. Peserta nombor 3 ini merupakan wakil daripada Kampung Suling. Ya, itu dia, She Grace. Seterusnya, kita tampilkan peserta yang memakai nombor 4. Dipersilakan. Kopivosian, zou i Luisa Jasmine Gabriel, hansanon mantad Kampung Sunduzon Labak, maganu zou do kosivatan diti do mabason, kotobian om kounsikaan tadau tagazo do Kaamatan kumaa savi-avi. Kaamatan Mongobasanan Tinsongkuban, kotohuadan. She Luisa Jasmine Gabriel, berumur 16 tahun, berketinggian 168 sentimeter. Pada saat ini, She Luisa masih menuntut ataupun masih Kolindang, Sinsin, Sinogolok. Lukaki, Gonok, Simbong, Hamai om nogi Gohong. Kanou tokou mamalamai Tadau Kaamatan, Kaamatan, Koubasanan, Pisounguban, Kotohuadan. Ya, itu dia, si Joanne Olive Jackson. Berumur 16 tahun, berketinggian 148 sentimeter. Pada saat ini, Cik Joanne masih menuntut ataupun masih belajar. Hobi di masa lapang ialah menari dan bersukan. Cita-cita Cik Joanne ialah menjadi seorang guru ataupun menjadi seorang tenaga pengajar. Pakaian tradisi yang diperagakan oleh Cik Joanne ialah pakaian tradisi daripada Ranau. Ya, itu dia peserta nombor 5 kita, Vega Tuhan. Seterusnya, kita tampilkan peserta yang memakai nombor 6. Dipersilakan. Kopivosian, izou i LSP Andy Louis, hansanon mantad Kampung Sunin Kinarut. Maganu zou do kosivatan diti do mamasod kotobian Tadau Tagazo do Kaamatan kumaa savi-avi tompinai. Kaamatan, Mongubasanan, Pisompuhan, Kotohuadan. Cik LSP Andy Louis, berumur 17 tahun, berketinggian 161 sentimeter. Pada saat ini, Cik LSP masih menuntut ataupun masih belajar. Hobi di masa lapang Kopisanangan, yoku i Rati Esti, Lansanon mantad Kampung Kapali. Maganu oku kosiwatan diti do mamason kotobian om kounsikaan tadau tagayo do Kaamatan kumaa savi-avi. Kounsikou. Kounsikou. Berikan tepuk tangan yang gemuruh kepada Esti Benedict. Adik Esti ini masih berumur 17 tahun. Berketinggian 152 sentimeter. Cik Esti masih lagi menuntut. Hobi Cik Esti di masa lapang adalah menari dan juga menyanyi. Cita-cita adik Esti adalah menjadi seorang guru. Pakaian yang dipakai oleh adik Esti ini merupakan pakaian daripada tradisi Papar. Cik Esti merupakan wakil daripada Kampung Kapali. Berikan tepukan yang gemuruh kepada adik Esti Benedict. Seterusnya. Ditampilkan peserta yang memakai nombor 8. Berilah tepukan supaya bersemangat semua mengadau ni. Kopisanangan, yoku i Tati Jacinta Ignacia Jingin, Lalansanon mantad Kampung Pamahaun. Maganu oku do kosiwatan diti do mamason kotobian tadau tagayo do Kaamatan. Kounsikou. Kounsikou. Jacinta Ignacia binti Jini. Adik Jacinta sekarang berumur 18 tahun. Adik Jacinta Ignacia berketinggian 167 sentimeter. Suliani, maganu zou do kosivatan diti do mamasol kotobian om kounsikahan kada tagayo do Kaamatan iti toun 2023 kumaa toinsanan di nokopindakou tadau baino. Kaamatan Koubasanan Pisompuruan. Galung nopo pinakai ku tadau baino nopo nga galung mantad basaan Koubasanan Papar i pinangaran do Sia Tobuji. Iti nopo nga sundu, iti nopo nga bolili, iti nopo nga himpogo, om iti nopo nga linangki. Iri-iri no mantad doho, koduadan. Berikan tepukan yang gemuruh kepada adik Shane Celestina binti Simon. Shane Celestina berumur 17 tahun, berketinggian 152 sentimeter. Pada masa ini, Shane Celestina masih lagi menuntut. Hobi Shane Celestina ini pada masa lapang adalah bermain bola tampar. Shane Celestina bercita-cita ingin berjaya dalam hidup. Pakaian yang dipakai oleh adik Shane adalah pakaian daripada tradisi Papar dan mewakili Kampung Kapaling. Berikan tepukan yang gemuruh kepada adik Shane. Seterusnya, kita beralih kepada peserta yang terakhir. Peserta yang memakai nombor 10, dipersilakan. Norikot nodi bulan 5, kapanandakan tadau tagayo. Tadau tagayo do kopotuan, koubasanan tokou toinsanan. Kopivosian, izou i Amber Annabel Lim Albert, mantad Kampung Sunuzon Labak, maganu zou kosivatan diti do mamasol kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kotohuadan lagi, Shane Amber Annabel Lim Albert, masih berumur 17 tahun. Berketinggian 157 sentimeter. Pada masa ini, JM masih lagi menuntut. mundur ke belakang. Seterusnya, sila tampil ke hadapan. Paling depan. Kamu bagilah tepukan sama dorang supaya dorang bersemangat senyum. Supaya dorang ada semangat. Supaya dorang tidak bergembar di atas pentas. Kamu ingat, di atas pentas kamu berani kan? Saya pun takut-takut di sini dapat ini, di atas sini nih. Senyumlah kamu. Pengumuman juga kepada semua hadirin yang ada di dewan ini ataupun yang di luar. Undian Miss Popular ataupun Tati Kanangan telah dibuka. Jadi, siapa-siapa kamu punya unduk ngadau kegemaran kamu, sila undi di meja luar sana dengan harga satu undian RM1 ringgit, ya. Juri sudah bagi green light, diminta semua peserta unduk ngadau bermula daripada peserta pertama untuk balik ke belakang pentas. Dipersilakan. Okey, sekarang kita bagi laluan dulu kepada acara lagu. Kita berikan tepuk tangan kepada KN Award. 126 ringgit, 26 teke. Kamu rasa siapa? Saya akan umumkan sekarang. Miss Popular. Jatuh kepada peserta yang memakai nombor 3, Grace John. bagi Lamai Kaamatan Kampung Sundo Zon Laba. Saya pun berdebar, kamu pun berdebar, apalagi Unduk Ngadau kita kan. Okey. Lamai Kaamatan Kampung Sundo Zon jatuh kepada peserta yang memegang nombor